Kapitan Inteng. Paray, nagdagit mo ni Kwaro kay. Apa anak ko na beta paray. Idi kalman, nakita kag linlinay, tita ikit ti kalsada. Ita, agbalbalsay, idi balayaw. Ay, imala ka niya. Numalpas nga agbalsay, anya nga ti sumarunong aramidin na paray. Agsak daw. Iso ti parasak daw. Anya nga ron ngay. Nagagig nga ron. Uray jak ibaon ko, amo na tiyar aramidin na. Ay, nagagit talaga. Inteng, adan paglutok, nakabalsig kan, Nalpasan ah. nakasakdukan iti paginaw ko inton madamdama. Nalpasan ah. Nasaya at met, nunalpas mo amin nga inaramid dagita at trabahom. Itay pa'y analpas. Nay, kasano nga'y amaluto da ito'y kukod, kat naibus mo't gayam dagiti Ricardo. Ikanak iti paggatang ka. Ingkagatan. Win! Oh, daytoy nga ron ti sangagasot. Eh, Laya, asin, kan paminta, tigatangam. sige, tagsubli ka dagos. Wen, darasam. Warog, adar aramiden. Was-wasingak da ito'y tricycle kwantay. Tama pa agpasada yung madamdama. Adda kanu pangibaunan kan kani uncle mo. Pinagbalsignak iti pagsungraw. Pinagsakdunak pain. Ita, ibawnak manain. Ay, mapan ka gumatang pa'y iti Ricardo. Darasan. Numalpasin na da ito'y aramida kantay. Una ti mapan gumatang iti Ricardo. Tawan sa bale, amay baon. Atay ka di nga gapapura ka, kwarog. Mapaanak nga nagpasada. Naskin nga umadayuak. Tabaon-abaon danti kananggal ka. Kanong si kansa, mati ka na yun nga ibabaw ni uncle mo. Nawin nga raw. Siyak matlatan ti makikita na. Mabit lang, taalaag ti Ricardo. Oh, atoy. Dahito yung mati baryaji kwartam. Agyaman na kagawad. Mapanakaon. Namin ano ka man nga agsubli-subli a gumatang dito tersinak, maray. Nakamano akon asubli, ayak. Nakasangapulo kan asublay. Ay, kasanuma ngamin maray. Pulos, ayak maibaon ni badungkaw. Nagsadutan nga'y. Uray, ibaon kaw nga umay gumatang iti kape. Di na kaya. No kasta, sa doubt. Di saan mapagkap-kap yan? No ibaon ko amapan agaraon. Nagado areklamo na. Naasok ka na. Ay kat saan mo apakpakanan ano kasta? Imbag pa'y nga ron ni Kwarog at nagagat. Ayun iso ti kanayon ko ang makitkita ng agtrab-trabaho di tabalay da kapitan. Katwan, iso pa'y ti kanayon nga ibaon ni Maribana nga umay gumatang. No adda kumamot ka anakan mi akasta kagagat. Ay nasaya at kumaa. Di urag tugtugawak laengan. Nga mao mamutin ni Kwarog. Iso mapanlakan no agpasadan. Tapno saan akanayon nga ibaon ni uncle na. Nay, anya itayin tigatangag. Ay, nalipatak matang. Day takot nga minta nagado ti istorya. Malipatan pa yung tigatangam. Ay, agawidak pa'y maray. Kainak man lagi pun gatangag. Kat lagi pam dituyin Apay, masapol nga gawid ka. Ay, ijay laeng balay miti pakalagi pak maray. Ay kat agsublikan tuman nga rodan Apay kawan ni Kwarog dito'y paradaan da paray. Apay, di mo ayamaw, anapan nagpasada paray. Was-wasingan na gayam di tricycle na niya. Why? Apay ay sapsapulam na dyan nagagit akanakan. Anda ko mapangibaunak. Ibaon mo manay. Nagagat nga ron. Agpada kayo, kanituyang ko, nalaing nga gibaon. Asino kumati sa baling nga ibaon ka. No saan na ni Kwarog. Alangan mo't nga ibaon ko to'y bagi. Ay, nagtugawa man pa dito'y paradaan na Kwaro paray. Ilam-lam mga kanituyang ka. Ha? Apay nga ilang mga. Ibaon na nga rod. Amom kanyak paray, jak kayak, di may babaon. Agpadata pa rin. Sa payawan sa balya, may baon, no saan laing nga siya. So nasaysayat ng limbanga. Agawid aktaw, itong pangal daw.
Inteng, nalpastan anangan. Kiwin, itay pa'y. Nakapalpaak pa yun Kat, anya ngay ti aramidem dita. Nakatugaw. Aging ingat amang kita kadagiti aglabas at at tao dyan war. Adda agur uray ken ka ijay lababo. Bayam nga aguray. Agur uray dagiti iinnawam. Ay, siyak ayat ti aginaw. Ita ka lang nga aginaw. Tatunggal malpas tayo amangan. Romwar ka adagos dito balay ajak ammo no sa dino ti papapanam. Ay, kwa, mapanak pa'y man agpaangin ijerwar. Nilatan kwarog ti ibabaon mo nga aginaw. Kaada nga ron, di iso ti ibaon. Kat, kasano ita taawan ni kwarog ang maibaon mo? Sumangpet day dyan ton madamdama. Yuray mo latan kan kwa na dagiti innawam di talababo? Mapita ka. Kwaraw! Hoo! Adakan! Ay, awan pa ni kwarog. Saan pa'y asimbangpet? Iso asikan ti mapan aginaw. Ay, yuray ko naging gat madamdama. Ta sigurado asumangpet. Paglutok ko man ni Badong kumaray, taagodo nga, ngamawan mo. Ay, kat inlamangan na kamanin Ay, talaga nagsadot. No apay mo. Uray kanu ni kapitan. Sadot kanu mo. Nilaangan kwarog ti kanayon na nga ibabaon. Imbag atada ni kwarog ang maibaon na. Maumamat ni kwarog Kasanuak ngay ang makaudong no awan maibaon ko nga agluto kun agbantay di tabalay may. Narigat anya no nasado ti kabalay mo. Ay talaga nagrigat maray. Anya nga tayo ti aramida tapno aggagat ni Badong ka. Inteng, nalpastan anang rabi Ay, wun. Nabsuga. Papaitan ti sindata. Kat, anya pa'y laan ti aramidam. Nakatugaw manen nya pa'y kuma. Di mo pa'y nainawan dagiti nangananta itay aldaw. Nainayon jay nangananta ita arabi Ay, adun? Siyak tinagluto. Iso asikamot ti rumbang nga aginaw. Ay, ayan nga minje nagagat aka anakak. Saan pa'y mat anagawid? Saan anagawin? Rabiin? Napangarod nagpasada. Ay, isunton ti aginaw no sumangpit. Di ka lang mabain. Nanganam, ipainaw mo iti sa bale. Di ka man agdanag tani. Nagagat di ka anakak. Ay, agab-abuso kamutan, inteng. Kasanon, no saan nga agawid ni Kwarog? Apay kumaasaan nga agawin? Mangnam na makalatan kan kuwana. Anya, birbiro kam ni Badong Mau? Ay won maray, tay di kalkalpas mi anangan. Nagpukaw mutten akas laasaw. Ay unay mutan, kasla majek. Iso kumakit ti paginawag. Agasam ngay, siyakla amin na intag trabaho di tabalay may. Way na, makitkitak nga rod sumaksakdo ka. Agbalsig ka pa'y, agluto kanaglaba ka. Una, no oras ti pa nagtratrabaho, agpukaw ni Badungkaw. Kat, sa dino nga iti papapanan na. Diyak man ang umar. No oras ti panangan, ay na agaway. Ay, talaga adakkel aparikot day tamaray. Iso nga rod ti pakaburburi-burak, maray. Dayto yan ti ultimatong mo, inteng. Awanan ti pasipasensya. Ay, di mo man ipakipakita mo't na itabalunod. Ay, apay kit din asaan. Nasken lang ang makita dagiti do nagdadakkel amatam. Tapno amom ti pagbanagam no agsadot-sadot ka. Ay, uwan amukon, amok ti aramidak. Anya ti amom nga aramidan? Ay, nalipata kung timbagam kanyak. Makitam dayta? Kwa. Kaibagbagak lang kan ka ng nalipatam adagaws? Kit no nagad adu mo ngamin. Kunakmat kan ka akalpasan nga aginaw ka. Aglaba ka. Kalpasan na, aglampaso ka.
Kan agkaraid ka, ija arubayan. Ay, aga, sagmantikin na aduna. Ay, Ada reklamom, ha? awan. Ha. Apay, ada reklamo? Ay, kunak ano adata. Ay, urayak man di kwarog. Ay, mabalin. Ta iso manan ti ibaon mo. Ay, saan? Jak ibaon. Sakti ibaon na. Ha, sika inteng. Sika ti ibabaon ko. Ah, Iso asaan ang mabaleng nga agibaon ka iti sabale. Mangantan tuyan. Na, itakala sumangpay. Kaya una, panangan gaya may. Awan ti makan. Tapay, Jak naglutaw. ape asaan ka naglutaw? Kit nakatugaw ka lang ba dita? Ay ka syempre agre-relax ak gayam. Makarelax ka pa ilang ay kit mabisina ka. Naamiris ko, badong. Anas kun asikamot itate aglutaw. Anye, Aginaw kas kada aglinis dito'y balay. Ha, sa lamin ang. ay sana mabalinda ito yan. Jak umanugot na kastag ti mapasama. Ay kat makamu ka. Saan matasyak ti mabisinan? Punay kamutin to yan. Parigatan naklaunay mo tay. Rombang lang! Baliwam day takinasadok mau. Ay. Tasyak, nauma akaw. Ha, sa lamin ang. Umunag kan inteng. Anya aya ti aramidam di tarwar. ay urayak nga rod ni kwarog. Akaanak. Apay amasapol nga urayam. Urayak, takasapulak. Nagad-adumot ti ipapaaramin mo ngamin. Ado ayamat. Na, Ibabaon ka laang mat nga aginaw. ay nagaduday ta innawak di talababo. Aga, samday ta aka nga to nangay. Nangat nga to gamsyak. Ha. Ne. Adda sumungad at tricycle. Ay, asus! Si Mangpit-bit lang ang tinagagat aka-anakak. Adan agin daw. Na. Ay, dala sa kwarong! Umay kanta! Ada mangururay kanta! Warog. Adda kagayam dito'y tersena ni Marikuanan. Nangad ka ka din? Unantay, nang restaurant ako na. No makita na ka ni uncle mo, sigurado nga ayaban na ka amangan. Kat paginawin na ka kadagiti na ornong a plato. Nangana ko nantay. Anya itayan tikat gatangam kwarog. Soup drink, nana. At itibayad ka. Uwan, mabit lang ta ikan ka iti soft drink. Oh, atoy. Thank you. Sige, inakaw na nakwanang. Antay, da kayo latan ti aginaw itinanganan nyo Iba undak manan. Sige, inakaw. Apay nga men, tanipay lakwar, ti paginawin niya, umaray. Ay, ningamin inteng, nagsado. Iso ano awan maibaon ko, ni kwarog latan. Ay namaray, mapan mo tulungan ni badong mo. Apay kumatulungan. Kat nagmayat ti tutugawak dito'y sangwanan ti tersinam. Itay pa'y nga karasuble nga agsakdo-sakdaw. Kunak nga may nga isakduan nak iti pagdigos ka, umaray. Ay, mabanog matin Imbaon ko pa'y ang aglutaw. Takayat ko, ano agawid Addan nakadasar amakan iti lamisaan. Kayat mo, automatic. Ay, katuan na. Napanmot ni Kapitan iji pagsaksak-duan. Nagkita dan dagiti agkumpari asadot. Na, agsakdo magaya mo ni Kapitan. Una tawa ni kwarog ang maibaon na. Yan ay pare, nakasakdo kan. Ay, maudin da ito'y. Tanapunok mo jay drum. Ay kaya nalpas nga ro din ti trabaho. Anya nalpas ko ino agluto akpay. Ngay, apay agpadpada talaki dyan, tararamidan. Awa mo ngamin ni kwarog nga ibaon kon. Siyak pare, nung amin sa anak nga agtulnog kinituyan ka, pang-urin na. Mabaling ka deh, tagreklamo pare. Ay, ireklamo mo nito yang mo. Uy na, tanaglay nga gibawad. Ay, ireklamo ko sa mo ni Banang Ang, pare, pangireklamo ak ngay. Iso nga agtong paltan sa latan. Badong! Ay sas, pupukawan na kung nituyan ko pare. Yay. Nagbayagkan! Ay, Agawid ka na! Wine! Agawid akaw! Ah? Ay, inakon pare. Aggagagit ka, Wine. Ay, uy! Ay, uray si ka!
Badong ken Kapitan, saan kayo ngamin nga agsadot-sadot? Laglagi pa nyo, at ikinagagat, ipaay na tinamay itibiyan. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junren. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, itingkay panagdangan. Siyak da ito'y Apo Manulaw. Si kamot gayam, Kapitan Enteng, sumrek ka. Agyaman nak Apo Manulaw. Dagayam tarakan mo ayon Apo Manulaw. Di kagdanag, Kapitan. Nasuruan da itatarakin ko. Kasta? Leon, nagtalna ka dita. Di mo dardarupan ni Kapitan Enteng. Ha? Naguli nga agpaiso ti aso. Ay, estelyon mo, Apo Manulaw. Kung nagtumot kan ka, nasuruan da itatarakin ko. Grabe mo tanday dyan nga Apo Manulaw. Day, paimot nga Apo Manulaw, ti awag mo king kwana pare. Isok ti kayat na. Di na kayat no awagak iti Don Manulaw. Aya, nagkunaan mo ngay, grabe pare. Wen ata ti aso na iti balay da. Liyon mat gayam. Ay, sa kuamawata na pare. Dakil alyon ti agbabantay iti balay da ko na. Anya, Bili ba ka ni Apo Manulaw? Ta sinuruan na gayam ti liyon na. as, Wen! Tungpalan na ti baga ni Apo Manulaw. Iso na jay. Dinak inan ano ti liyon adakal. kastaya. Napan ka manon iti balay ti pagayam mo, abak na? Ay, husto ka ba na? Ay, anya aya ti mapan mo kitkitaan, ijay. Ay, magustuak nga ro ti tarakan na alyon. Anya? Kita man. Daytoy Ada picture mi iti liyon. Na, Oh. wen agpaiso. Ay, dakkel alyon ti kaduam iti ladawan. Nagamon tupay. Kay kayat mo matay. Nakaayat nga ron. Ay, ada ko malyon ko. Agkarasubli mat ni Uncle mo ngayon, deng di tayan da Apo Manulaw. Magustuhan na ngamin nga kay ayam ti Leon ijay. Anya? Un kagawad. Nangalaan mo't ngay ni Apo Manolo iti liyon. Ngay kat ginatang da siguro, idi basit pa'y Sada pinadakkail. Kasta siguro Pinapudno na. Kaya't mo't nga ang kalinting tagtarakan ni Tilyawn. Saan ka di adelikado ti liyon? Ay, delikado Iso ang masabol ang masuruan. Dakkel nga rod apagkwartaan da ita, ano bilang? Kasano ko mahamo pagkwartaan dati dakkel alyon, Mike? Talaga nga awan amom badaong. Ay, nagsao ka pa ilan, Mike, iti madikanyak. No irwar da Manolo ti dakkel ayon da. Sigurado, adda manen ag selfie iti sangot ti liyon. Kalpasan na, agbayad da ken Apo Manulaw. Wine, nawata ka, tikat mo sa wine. Adda manen abumak nang ni Apo Manolo no kasta. Kapanan niyo ang kail. Inak man dita balay ti gayam ko abak na. Ay, mabalin ka diti sumurot ka da kaya ang kail. Una! Kaya't kumita makita jay dakkel alyon ni Apo Manulaw. Ay, ura siya nga ron. Ay, mailiwak ang makakita iti liyon dakal. Kaya't ko ti agsilpi akadwak ti dakkel alyaw ng kail. Ay, mabalin. Apay kitin asan.
Kino nagamo dayjay alyaw. Ay, mapantangaro din ang Kyle. Sige, Kapitan Nenteng. Kwarog, ag-selfie kayo lata no kayatyo. Ay, agyaman kami Apo Manulaw. Mabalinyo apagpunganan ti Leon, kabayatan ti panag-selfie yo. Ha? Talaga? Wen, Kwarog. Naamo dayta akasla aso. Ay, mayat ano kasta Apo Manulaw? Ay, ipadas ko man. Sige. Mabit lang takasaritak ti Leon. Iti kasta, saan na kayo nga an-anwan kini Kwarog? Wow! Sige, Apo Manulaw. Na, kita daytoy marijuana. Ti anya, marituyag. Adda post ni Kapitan iti Facebook na. Nakapungan iti liyaon. Ay, kita hakman. Mm. Ni, aywan. Ay, manumatan ti kasta, maray. Wan nga raw aray. Saan nga ta, nga edited dayta? Panagkunakit saan. Talaga apudpud no daytaw. Nagturad matan ni Kapitan. Ha? Uray ni Kwaraw. Ang damit pus na akasta marijuana. Anya. Daytakit din agsil-silpe akadwayo tilyon ti amuyo, intay. Katuwaan lang. Kasanod, nudangran na kayo ti dakkel alyon ni Apo Manulaw. Ay, adayo ang mapasamak. Nasurwan nga ro dayjay alyon. Ay, awan lat di yu ar-aramidan. Kaya't ko lang mat nga dakabarbaraw nga ipos ko iti Facebook. Amin lakit din ang makita yaw, picturean yaw, saka ito i-post iti Facebook. Ano pa? Kakaiso na, naabutan tayo ti kastoy high-tech. Yu pa yan, tikas laang tutubo iti kastang ar-aramidan yaw. Ay, ke sumunod sa uso sus, nagmayat tupay. Adda kamot manen, Kapitan Nenteng. Mabalin pagngangaam tilyon mo, Apo Manulaw. Anya? Sa ko ipastrat ti ulok basit, tapno picturean nak ni Kwarog. Nagkurni kamaten, Kapitan Nenteng. No mabalin ko ta aramidak man a profile ka. Sige, Kapitan Nenteng. No iso ti kayat mo. Ay, agyaman na ka. Mabid lang kasaritak ti Leon ko, kat pagngangaag. Sige man, pagngangaan niyo, tilyon niyo. Leon, agnganga ka. Nganga. Antaytan, nakangangan ti Leon ko, Kapitan Nenteng. Kwarog, umay ka ta picturean na. Nagbilang iti taluang Kyle. May isa, dua, talaw. Ay, insak multilyon ti ulo ni Uncle Intay. Ay, Apo Manulaw, tulong. Apay ko, Aro. Ay, kita niyo awanan ti ulo ni Uncle. Insak multilyon. At teta, na-injeksyonan na niti pampaturog ti Leon, Kwarog. Ay, agyaman na ka Apo Manulaw. Umanganges pa ilang ni Kapitan Nenteng. Ipantay ti ospital. Ay, sige Apo Manulaw. Diyan kaya tamatay ni Uncle Kao. Sige, ilugan ta ni tilugan ko. Tay pantay di ospital ni uncle mo. Naimbag ta nakapuot kan, intay. Sa dino ti ayan ko. Adda ka diti ospital. Andiat na pasamak. Insakmol ka no jay dakkel alyon ti ulong. Aging ga anapukaw mo ti puot mo. Ay, kinagat gaya man tilyon ti ulo ni Parintay.
Kasta ka nung araw. Ay, basol na mo ilaga. Di pa ilang amin napnek, idi pinunganan natin yawn. Uwan nga rin. Gapo siguro at naanos jay yawn, kat imabuso damutang. Nasayaat mo ta. Tapno dagunggunan, iparintay. Anya, Lakayaanan da ita, ag silpi-silpi, tamuna, aramide. dayta katirigat na numaminsan tinaadik iti selfie-selfie, tapakaisag makan magaya. Pudno da ita. Adamok di ta nag iti deras. Gapulang iti panagsilsilpi na. Kumusta ni Kapitan Nenteng? Mayaten, nakapuuten. Nasayaat no kasta. Ay na, pasensya ka ni tinapasama ka. Di kay agdanag, Apo Manulo. Ay, adamot basol ni Inteng. Kaiso, tinagdisnudo anapan iti balayo. Gapo iti leon. Lupay kasta, tumulong nga kiti amin na magastos diti ospital. Ay, agyamanak no kasta, Apo Manulo. Awanan yaman na, Kapitana. Nakarwar ka din ni Kapitan iti ospital, Kwarog. Wan kagawad. At daitan iti balay da agpapaimbag. Nagasat ni Uncle mo taam mo ni Apo Manulo, tinararamid na. Ay, rumbang lang Tatarakan na mo't jailyawn. Tano saan ay na? Amangan no naawanan gasat ni Uncle Mau. Ay, unaraw kagawad. Dandanin ni Uncle Kaw. Iso nga inton maminsan, agan-anad kayaw. Uray na anos, kan nasuruan jelyon, ay, ayop tulak taray jay. No abuswin yaw, ay, delikadaw. Ingkawar yung matanday tatarakan nyo alyawn, Apo Manulaw. Wen, napanunot ko nga isurrender ko lang ang kadag iti mangimatmaton iti animal welfare, Kwarog. Kasta ka day? Iti pa'y kumangay naramid ko dayta. Tada mangibagbaga kanya, agam, jaking kaskaso. Ay, nasaya at matlang no isurrender yaw, Apo Manulaw. Wen, Kwarog. Nadidigra ak itinapasama kini angkel mo. Ay, permitidahan ko iday. Kunak numatayin ni Uncle Inteng. Manipo dita. Jakon kaya tagtaraken itilyon. Aso ken pusa laengen titarakne. Lugan ka day dagiti mangimatmaton iti animal welfare day jay. Wen maray, napandain nala ti dakkel alyom ni Apo Manulaw. Ay, nasayaat mo, no insurrender na. Nakabubutang mga minday jay alyom atarakan da. Ay, awanin at itarakandal yun. No sana kas jay tinapasama, mabalin adi da in surrender. Nasaysaya at matlaang no aso titaraknanda nga agbantay iti balayda. Saan alyon? Isu nga awan apulos ti bisita mapmapan ijay balayda. Gaputa mabuteng da. Dalaeng kapitan ken Kwarog tinapan. Awanen titaraken ko alyon. Insurrender kon, Kapitan Nenteng. Pasensya ka kuman itinapasamak. Adayo ko mga insurrender mo. Titarakan mo no saan agapo kanyak, Apo Manulaw. Di kagdanag, Kapitan Nenteng. Hindi ko mapay arumbang nga insurrender ko. Ang naitantan laeng. Apo Manulaw. Agpaimbag ka taipatpatag ka apagayam ko. Agyaman ak Apo Manulaw. Intun umimbag ka. Welcome kayo lata ije balay ko. Thank you, Apo Manulaw. Entay! Bumangon ka dita nagidaam. Tagdalos ka! Makapakintot ka. Ha? Nakarugrugitan ti datar. Na. Ngam awan pa'y kunam nga agdalos ka mait. Ha? Ay andamot din. Hindi agsaksakitak. Naanos ka na lamuyot ti panagsasaom. Itakas kala tigre anaungan.
naimbagan dagiti sugat iti ulom. Mabalin mo ti agtrabaho. Saan aday talatan cellphone mo ti in-into na rin? Nasakit ti ulo ko Ha? kinagatilyon. No. Isuan na alumanay ko malata ti panagsaom. Kasano ajak makaunget? Kat day tamot tan cellphone mo ti sang kaigam mo nga agid iddalatan. Agsilsilpi ak nga ron. Di ka pala nadidigray tinapasamak ka, inteng? Na, Ay, agbaliw kan! Saan aday tamapan agsilpi-silpi ti aramidam? wen! Idulin ko ti silpon ko. Dalos ka naglampaswak. Kunak no makalusutak sa ating gayam. Ay na, Kapitan Enteng. Delikado nga minter aramiden yung apanag-selfie iti alanganin a sitwasyon. Nagasat ka, ta si bibiyag ka pa'y. Ito na minsan, agan-anad ka tapno iwas disgrasya. Ako na da. Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Pare ko na. Nasiputam ka di. Lima ba si Tutersinam ni Tuyang ka? Nay, saan kumata nakita? Apay ay abirbiro kam. Uy na, ta saan pa yan nakalaba? Saan pa yan nakalinis ita balay may? Tat pimanaw na dagos. Ay unay daytan. Nakasapsapa, pumampanaw. Inal daw lang nga isoter aramidin na. Ay, ammo ko no napanan na. Sigurado anapan na pinasya dagiti duma ako kumari na dita abagatan. Ay nakman berokin maray. Tanay, mabisina ka. Awan ba't ni Mari tuyang dito tersenam, Maray? Saan nga umay dito, Maray? Nay, apay ngay? Nauman? Adan sa sabali apapapanan na. Ay, saan natan akayat akay nistorya? Ay, kat nauma siguron Sa bagay matkit di Awan mat ngaminan maistoryak. Kan maysa, adda baro nga ordinansa ti barangay. Nay, anya nga ordinansa dayta, Maray? Tiliwundan dagiti chismosa. Ay sos, delikado nga rod no kasta. Wan, iso aliklik akong dag chismes. Dakasan no siyak ti umuna tiliwunda. Imbagman, tanapanunot yung agaramin iti kasta aklasit ordinansa, Maray. Ay, nasaya at unay dayta nga ordinansa ti barangay. Wan tag kaiwara, kan umad-ado dagiti chismosa diti barangay. Kat no kasta nga umad-ado mat dagiti aga-apa gapo iti chismes. Chip! Chip! Ay! Oh! Aw! Abay, adda uram. Adda pong pungutan da bakat iti abagatan. Kahit, anya kumaita. Mapantaan nawan, adda giti mang pungpungaw. Bayang mapungutan da. Chismosa ka nung amin. Aw! Di agpasada takit dahin. Disturbo na ita. Allah! Kasi mat di bakit apong pungutan da. Kahit, sika kuman natin nanganawa. Apay nga imay mo pala imbaga kanya. Sika nga rut kanot ti kayat nga aganawa. Apay asak pay lang. Napigpig sa kakano nga miti siya. Mabutang kakit di nga aganawa. Ingka na, Chip. Ninanatuyang di pong pungutan da. Anya? Ninanatuyang? Ay, inakarot na nawain da kiti mang pungpungaw. Kat nuninang ko iti bunyag ninanatuyang.
Naglaing ka nga chismis! Aray mo! Sige! Ikaw! Sakti pong pungutin niya! Aray, pinagtang nga ka dita! Karamutan ti rupa ka! Anay ikaw! Anay! Sige, Kwaro! Ay. Takatang nga! Tapno si katipungutan day takalaban ka! Anay ikaw! Nagsakitan ti rupa! Nakaramutan na yun! Napungot-pungotan ti bukaw! Sumardang kayaw! Nakiapa ka man ang tuyan. Di ka lang mabaeng. Madan! Kaslay bagbagam akanayo na amakyap-apa? Kano itaak lang anakyapa? Apay, di mo ayaw malagay. Dahil di pa nang ipampabarangay daking ka. Gapo iti dahi takin na chismusan. Awan balagib ka? Ita, nakipinungot ka pa yan. Anya lang ti makuna ni kumpare nga yung tingay. Iti dahi tanga raramiday. Anya nga'y timakunam kapitan. Para kanyak amaysa, rumbag lang at iliwan tayo ni Kumari Tuyang tanalaing ag chismes. Ay, saan pa'y matakagawan? Pasensyahan tayo pa'y magbasit ito. Marmarwaman, kapitan. Agasam man ta dumayo pa yan dita abagatan tapno lang makichismes. Bayab ta kasaritak to. Tiliwan tayo kiday. Ipagpagaputay laka din ka ni Kwarog. Tangamen, ninang na ni Marituyang iti bunyag. Oh, No saan tayo nga ikan iti pagnakmad na. Aramitin nan tumanay. ay intun aramidan na madan. Ay, kalpasan ang makasarita. Ijay tayo tun at tiliwan. Oh, Ipaibalot tayo kiday tapno sumardangan nga chismes. Mababainak yung kapare. Panggulong samit din dito barangay tayo ni tuyan ka. apay asika nga, tinakaamiris iti day tapare. Apay saan ang mapanunot ni Tuyang mo day taabanan? Awan nga rod manaknakim na pare. Ay na, kalkalpas lang anay pabarangay ni Marituyang. Nakipinungot man, hindi ta bagatan. Imbaga, ada ni Kwaraw ka naganawa ka na kwada. Uwin nga rod pare. Nipay kanukwarog, tinapungot-pungot. Ay, pasit amin ti trabaho ni Kwaraw day taparay. Di aganawa iti agaapa. Kasarita man langin ni tuyang ko pare. Barang nagbalbaliw pa. Ay na! Saan ka na agwapo, Jeep? Nakaramutan day tarupam. Di nakman katawan dyan. Ibagbagak lang, mata saan ka na agwapo? Inton maminsan, saan na kun ngay ayaban no kasta nga dagpipinungaw. Si kanton ti makamu nga ganawa. Isungar asana ka na ganawa. Tamok ang mairaman ak itigulo. Anay ikaw. Napgas dagiti karamot dito rupat. Ay, nasakay? Kaya't mau, takaramutak tarupam. Damagampay lang. Tamdamagak lang mo't Dakos ayat agdamag. Ay na, di nak mabalin nga umay istoryaan dito tersinak mari. Taadaw, ti araramidag. Umay ko laang mo't ibagakan ka dyan ang ko at chismes. Kaya't mau at iliwandak. Patyamot at iliwanda ka. Ang chismis ta kidiya, aginggat kay kayat pamaray. Ay, jak kaya, tadakkel apa ka ibabay nak numatiliw dak nga agchis-chismes. Di mo kayat ti makichismis kanya. San lang? Mapanak man lang ang ditabalay da maribanang. Ha? Hoy, Marituyang! Adumot lang ti aramidan ni Maribanang! Di mo disturbuan! Ang sibsibog kamot gayam iti masitas mau maribanang. Awan, Marituyang. Tane, nagpunot ti panawon. Malaylay da, no jak sibugan ida. Ay maray, amum kaday, di pagchichismisan da ditadaya. Anya manenday ta. Isardin mo ti panagsibog mo. Tamapantag istorya di taunag ti balayaw. Apay, Mare. Di mo ayam mo at tiliwanda itan dagiti matiliwanda ang makichis-chismes. Mamati ka mo. Pudno ti ibagbagak. Ay namaray pang but-buteng dalaan day ta.
Awan pa madkit di tinatiliw da. Dayta kay. Awan pa'y natiliw da. Kasana po na. Ha? Kung kunadalang dayta, uray ni Kapitan, patsambal. Na, Ngayon, kaslasan damot akabutang ti ordinansa ti barangay, ang matiliw dagiti chismosa. Da. Asino dagiti saan amabutan? Nininang ko atuyang Ah, Mapanmutlat ta makichismes. awan pa'y ngamin natiliw kay. Nagadwa chismosa dito'y barangay. Agtiliw ka na. Ay, kasanungay kat ninang mo ni Marituyang. Oh, Di oray man. Ay. Nakabasol nga rab. ay bayam ta kasaritak to pa'y ni ninang mo. Amangan nga minno addan tumanan ka pinungot na. Ay bandak tumanan nga ganawa. Siyak tumanan ti nakakaasay. Di kagtaltal na dito yung balay tuyan. Rumor ka maday. Mapan ko la bisitaon dagiti kukumaray. Imbag ko ma, no dito yung kalaing asiday. Tanalaka ka lang ang mapanayapan, no oras ti pandangan, kat panaglutaw. Kasano kumaan dito yakla ang asidag. Kat saan mo't akayat da kumarik akwanang kan kumarik abanang ti makichismis kanya. Uy na, tamo dagaya mo na bawalan ta kichismis dito barangay tayo. Adula, may na bawal-bawal. Makitam day ta pa nagrasrason ma. Ay kundo kasta ka lang, uray tiliwad na ka nga ruday. Malama pa na kaon. Si Kanton, tibakam mo nga gluta. Wal! Marikwanang, papanan ni Marituyang, awit-awit na madya agrat-ratik abag na. Ay, ada nga ta papanan na. Kat sigurado abirukan tumanin ni Kabadong inton madamdama. Nakalutong nga tan iti kanunda. Panagkunakat saan pa'y. Ay, agungat tumanan ni Badong na inton sumangpot anagga po ija bangkag. Agsin nung batdan tumanan. Ay, day tati ipikto tinakaro apan nakichischismes. Panagkunam nga tamaray, mapan makichismis ni Marituyang iti sa balya lugar. Lakit di nagluganan iti tricycle. Parta kang matang pataray iti tricycle mo si Kajong. Kaskuyan ti kapangtakan na taray to'y tricycle ka, na natuyang. Kita man nalumbaan na tapayan day talakay amagmag na. Mawan sa mo ti samsambutam. Anya nga awan. Aga-awid to dagiti kukumarik akachismis ko ijay iray. Ha? Mapan ka lang makichismis jay ilay. Kunak man na mapan ka makichinda. Mapanak laing makichismis. Iso apardasam dag maneho. Taray, malatawakaw. Ay na amo ko no asino ti berbero kam pari Badong. Ay, amo mon maray. Siyempre, ni Marituyang. Yak manin na sangputan dito balay may. Kinay, malumay. Nakita mi kan ni Marikwanang anaglugan iti tricycle. Naamon na ngaming kay at iliwan dagiti chismusan dito barangay tayo. Isuan na pan iti sa bali a lugar, tapno makachismes. Ay, huwag nga rod maray. Tila pa kadandanunan na. Ay, una yan ni Marituyang. Di pagbutbut nga. Ang mga nodan tumanin makaapa na dito sa bali a lugar. Saan la dito'y barangay tayo nga illegal ti pan nakichismes, pari Badong. Dito'y intero nga ili iti pakpakupak, illegalan day ta. Ay, sos. Delikado nga rodan ito yung kunukasta. Sa dino tinang itulod ang kininana matuyan. Jay matili, tatabadong. Sa dino ijay. Ijay ayan dagiti agtutugaw a babae, ijay igiti kalsada. Akikinuto day jay. Nya. Nagpara ijay, din sardeng kaon. No kasta, aday jay ang makikintinutaw. Wain tatabadong. Sigurado day ta. Di nagpay malagip nga o may ilutwan, iti kanay. Nya ba day ta klaseng asawa na ya? Entay, apay ngay ngaging gaita kat awan mo't tinatiliw yu at chismo sa dito'y barangay tayo. Di ka kadimat agganat. Banang! Ibagbaga nga min dagiti bumarangay, asaan yung ipakpakat, dahil dyan nga ordinansa.
makauray da ngamin Ay, saan ang maala? Iti inapuraan da ito. Ay, Na, ano kay Jay? ay, jay, wiw. Kuna na? Word, agsilaw-silang pay. Ay, kanto iso na ta, diag titilaw, iti chismosa. Ha? Isudaytan? Well, iso mamati ka, nga dagtilaw iti chismosa. Ay, madanagan na kanina na matuyang ko araw. Napay madanagan ka, tataba daw. Apay, di mo nakita, limabas nga agtiltiliw ka nagiti chismusa. Nakita ka. Nasiputak nga rin dagiti chismusa, nagsilamang da. Ay, ayan na nga ingatan ni tuyang ka. Matiliw dan sa amit tayo. Ay, kasimot ni Ninang ka no matiliw da. Mapankunto balunan, hindi pagbaludan. At da natiliw da chismusa, kagawad. Ay, adan. Ay, sos. Taga-ano nga dayta na tiliw da? Taga dito'y barangay tayo Ay, uko na yan. Kababaeng. Amawm no asino dyan natiliw. Ibaga mo, untap no maamuak no asino. Ninana tuyang. Ni Marito yan. Jay ili tinang tiliwan dakin ko ana. Kan dagiti kakadwa na nga, chichismis si Jay. Ay, dayta katikonak. Saan to mat ngamin amamati kanya? Paray, kasano ako nawan ni tuyang ka. Saan ko akabailan ti agbyag nuawan paray. Ay, amon ata dyan na lang. Isuntumot la dakil a problema ni Marituyang. Amok paray, anapigsa ka kini Apo Mayor kini Apo Pulays. Mapantay na kasarita. Tapno parwarin din ni tuyang ko paray. Ay, intun makarwar manin. At chismis to manin. Ay, di nakarkaro amadi. Apay, di kalamasyan kanya ako paray. Awan di kadkadwa di tabalay may. Di nakatumot lang ilot-lutwan iti kanan. Hadangag pa'y susad sa doon na paray. Hanggang na anos ni tuyang ka. Nagagad pa'y numaminsan. Ayawan mat basbasol ka. Papayatin niliw da. Ang yangawan. Dakil abasol mo dahi tapan nakichismis mo. Sana ka nakichismis. Napanak lang nagpakutok ka na giti kung kumaray kijay ilay. Ang rason ka pa ilang. Ay, Kapitan! Niluwardak mata na. Ikarimpay nga agbalbaliw ka, Marituyang. Katuan mga bain, nagbalbaliw akaw na. Anyat mako ng pariba daw. Kasi mo ni tuyang ko paray. Kasi akmay, nawan ni tuyang ko ang mga sikaso kanya. Mala, padasag ang makisarita. No, kaya't da ang mairwa ni Marituyang. Kabadong, nakita kalimabas ni Marito yang dito isang wana ti tersinak itay bigat. Nagturong mat dita abanda. Ay, kinasayat mit no di taapanda tinagturungan na maray. Saan kan nga gungat? Ay, saan maray? Taimbaon ko ngamin ang mapan ije bangkat. Ay, iji bang kagyaw tinagturungan na. Way, pinauna, tamapan nagmula. Sumarunuak tumitay. No kasta, pudnaw ang nagbalbaliwan ni Marituyang. Ay, kendo saan ngagbalbaliw ay tiliwin dan tumanin na. Saan dan to naparwaray, maray? Bay anay ni Kapitan na may balaw. Ay na toyang. Tulungan kat ni badong mo amanggad. Tapno sumaya at tibyak nyo. Ala sige! Dinon! Tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Enteng! Insurat para itiradyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Pinawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center.
iti DCWT 540. Kanda ito yung estasyon. Ayaman ka rin, iting kay panagdungan. Kanya mo na gitatanod mo, pare. Naglalastog da. Kunamlan na sino da. Bakit kasin? Agasan. Kunadaki di kanya kaon. Halaklakaya na kaon. Ngawan manaknakom niya. Ay, imbaga dadaytakan ka paray. Unyarat. Di dalam po, pare. At iwag ida ti adu amanag. Ay, naguri ka. Ay, apay anak ko na dayta. Ay na, padasam ati ka ba ilak, pare. Kasano apadasit? Alain na katanod mo, pare. Ha! Apay kabailan pa lang ba? Ti agbalin atanaw, iti dayta akinalakay mo? Ay, kitwa na. Huh? Kabalam to, ba't agbalin na kapitan? Na! Lakay kapitan, pare. Ay! Uwit niya! Isungalain na ko natanod mo, pare. Ay, ato, ati pagbaliwan na dahi ito barangay kabildatan. Nusyak ti tanod ma. Natalnamot na ti barangay tayo, Inteng. Apay pailaan nga alaan tayo atanod ni Pari Badong. Ay, nagpresenta garon. Padasin tayo ano, anya mo ti kabailan na. Sa bagay, Ay, awate ko, nagtanod. adakan ka na ita, Inteng. Ewan, kumpleto danton nga agronda. O niya. Bilib ka kanya kung to yan. Tapay ko mga agbilibakan ka. Inalad ako natanod. Ti kunam siguro nalakat agbalin atanod anya. Ay nabadaw narigat. Agpuyat ka. Basit pa'y ti honorarium ang maawat mo. At dangarot ti pampanunutak at diskarte ito yan. Anya manan deta pampanunutam. Bangbangir manan ta isa mo. Ay, mamuam tulat na to yan. Iso asan ka nga tagtagare. At na pintas a plano to yan. Apay anak ako silap kayaw. Di mi kayat nga inalam ni Tata Badong kastanod, Kapitan. Ita apay, katabalan na matagbalin atanaw. Uray lakay. Kino naglastog. Saan mo't analastog iti panagkunakan panagkita? Saan kada kayo atag kumpari kayaw? Ngam talaga analastog. Kita tayo ah. No saan anasaya ati aramid na. Mabalin latamot nga ikatin. Di mi nga rod kayat ti kaadanakan kadwami atanod. Danggayan nulatan ah. Inalak akadwayo. Tapno ada kadwayo nga agronda dito ay barangay kabildata. Anya ngay ti makunam tamaysan atano diti barangay ni Badong Mau Marituyang. Ay naragsakat ako kumaray. Impalawag mo kan ni Badong Mau at itanod kat nasken nga agronda da iti rabie. Amo na daytan. Nasken nga ganawa da iti agaapa. Kano naturod ni Badong kumaray. Awan kabuteng na. Nalaing nga aganawa. Ay kat nasaya at ano kasta. Narigat, agbalin at tanod. Amo ni Badong ko dayta. Ay, sapay lakuma, tamaanusan na. Sa bagay, natalnamot kit di iti barangay tayaw. Awan agtatakaw, awan agaapa, kanawan aggugulaw. Isuan nalagan lang ti trabaho dagiti tanod dito barangay tayaw. Wan ko kumaray, pudno dayta. Isu apatyak amaragsakan ni Kapitan, amaysan ni Badong ko kadagiti tanod na. Hoy, kusip! Umay ka man dito ay. Nay, apay man ay Tata Badong. Basta umasidag ka dito ayang kaw. Oh, apay. Dito. Apay, awan day dayo mo ah. Sir ko ng bida. Apay ko mga ayabang kamot iti sir. Uy na, tasyak ti kalakayan na tanod. Di sir, ko ng magkanyakan. Na. Apay ngay asar. Apay sir. Kwa, itimplahan na man iti kapay. Saan to pa'y nagpatimpla ni Kapitan iti kapi na kanya? Si Kantuki din. Nukas na, di nakitimplahan. Na, nagungatay. Itimplahan ako na. Bunay, itimplahan ka, Tata Badong, sir. Kasta! Apay ngagsubli-subli kang agtimpla iti kapay. Ibabaon na. Tumay ni Sir Badong. Sir Badang? Okay, so muti ka nangayawag mi kang kuana.
Taiso ka ti kalakayan, kagawan. Ay, unay betan. Nakatugaw, ijay tugaw ni kapitan, nakasla iso ti kapitanoy. Sapay baon na baon. Ay, kastaya. Kung tumang kami na sana nasayat at ano day ta atataba daw. Naglaing nga gibaon. Ala, inkalatan itiblaan iti kapina. Agrunda kami pa inton rabi. Hey, kita man mo ka ba na ti agrunda? Badaong! Badaong! Apay aya. Ay nahaadaan di dinanog ijay igit ti kalsada. Ha? Inka anawaan ida, taday ta ti trabaho ti tanawd. Way, mapanak ijayan da. Darasuma! Way, mapanak kaon. Sige, danugay. Danugay, sige, kasta. Danaw, gay na. Hoy, tatagalaw! Hoy! Ay, atal na ka man dita. Agboy-buyak, iti pudnaw, adin nanugan. Sige, danugay. Ay na, dita, kinugdanan natin yung gana sa'yo. Unak man na ganawa ka. Anya, ano kidan, kinagmayat ang buya, di pa nagdinanog da. Kita na nagkinugdanan. Ay na nagbayaday. Agbuya ka kaday. Ang susot pinatay dan sa malay. Anawa langay. Ay, saan? Nagilalay ka man rin ako na akong kay. Hoy, agsardan tayo. Hoy! Gunggunam kusay. Apay kaming agan anawa ka dita. Ni may kalakuman nagbuya, di saan nakanadanap. Unay mo day ta bukol di ta muging mau. Huwag nga rin kagawad. Inram-raman da ka. Dinano kayo na kita aga-apa. Sana bali ta agapukan ka. Naanawa dagiti aga-apa lalaki. Una nga kastoy mo tinagbanagan ti rupak. Idagasan da ka mat iti health center. Dinto mo naganawa ni tatabadong. Kunak ano naganawa? Ta nagtartaray mat anapan ija ayan dagiti aga-apa. Samit! Nasangpit ak ngagbuy-buya. Kastaunay ti katawa na ngagbuy-buya. Anya? Kinunakto mo ngamin kani kapitan. Asan nang alayan na kastanod. Kitaan tayo, ano sumaya ati pa nagtrabaho, nakadagiti sumarsarunungal daw. Agronda kami, nitong rabi ay tuya. Agpuyat kayo ano kasta. Ay, kito na. Talagang agpuyat kami. Ay, awan metlat ta tinagbaliwan ti panagbiag ta. Nanipod nagbalin ka atanod badong. Anyang awan nga ibagbagam may. Awan metlat ta masidsidata. Ay, kaya dan tuwa. Kanon tong ada. Kabigatan tuyang. Adan, isang pit ko amasida. Urayim lain ka di. Reporting for Jotay Sen. Uray kalaag saludo kanjak apari ba daw? Ay, kit ag-reporta nga ron pare. Agronda kayaw lang ita arabiwan. Ngamday, apay nga agsaludo kamutin akas la soldakas. Makita mo tinagbaliwan da ito'y barangay tayo, pare. Iti da ito'y apa nagrundan eh. Ay na! Ay, wala dyan. Dakal, ti pagbaliwan na da ito'y barangay tayo, pare. Ay, sa bagay, dahil tamo tinamnama, paray. So naman nagsakan na ka, nangalakan ka. Kas tanod ko! Ang yamat dito kadwato yung agrundan ta nakaturog. Tatabalaw! Uy! Shhh! Agring ka! Hoy! Tatabalaw! Nakatilima ba sa manok? Manok mga ibagbagam! Di mo't imbagaking ka. No, ada lumabas sa manok, ringan na. Tapay no, da lumabas sa manok. Ay, basta ringan na ka. Saan ka di arumbang ayang agrunda tayo? Da kayo tagrunda, tamaturo ka. Madiday ta Rumbang agrunda tayo amin, tataba daw. Ay, laklakayan na ka. Pagrundahin na pa'y laing may. Ay, aguray ka ba? Anya da dyan nakatuon, ni jay sang atikayap. Aguray ka. Ay! Manok samay! Manok nga ta. Winsa! Apay aya! Namurmurayahan ako na. Nay! Aguray ka! Papanam nga, tataba daw. Ay, di ka man tumanagaray kusip. Inaktiliwalay. Anya nga tararamitan tuyan. Ika na gumatang iti Ricardo. Talutwa ko na ito natiliw ko aman ah. Nang tiliwam iti dayta. Ay, unay ka na yata damagan pa yan. Saan tamit amanok dayta? Kitimbaga magking kay di rabi eh. Ngayon tuno sumangpit ah. At danawit ko asidayin ta. Kit iso day tuyay. Mala, ingkag. Takat sa pulak ti Ricardo.
Wen, mapanakaon. Ngam niya, di mo man isa-istoryahan ay, kini kumari makwanan. Hindi talim tumanin ang manok ti si Dainta. Gumatang ka itilaya, bawang kan sibuyas, maray. Wen man maray, tagsida kami kinibadong ko iti manok at iniliw na idirabi ay. Anya, Nagtiliw ni badong ko iti manok idirabi ay. manok yaw, Saan ba't iti kunak? nagtiliw iti sanyo at arakan. Inak man laangan, naistoryak matan kan ka. Kat ko na ni badong ko ajak is-istoryaan. Mala, iyawat mo dagiti rekadaw, tagawid akaw. Ay, nailaw anak matan. Ada tao di tarwar, inteng. Agreklamo da kano, tanapo kaw titarakan da amanok, kas kadapato. Na, ay apay nga umay dapay dito balay nga reklama. Adu kano unay dagiti agreklamo ije barangay. Ay, aniyan ti mapaspasamak dito barangay. Adumot ti mataktakawan. Katry nabiimot nga agronda dagiti tanaw. Kompleto da pa yun kunam. Kuna idin ni pare ba daw, adakal ti pagbaliwan ti barangay. No, ala akas tanod, agap na. Ay kat dakkel at talaga tinagbaliwan na. Takitaam adon ti mataktakawan ni titaraken na. Saan akabaulan ni Kabadong ti aganaway ti agaapa, kapitan? Ay, isumot na ti bagbaga dagiti tataaw. No adda agaapa, podno ato maray ije ayanda. Ngam saan nga aganawa, no diket, agbuya, kansugsugan na ida nga agapa. Ay, saan na mabalinday Kan isunsa tagtiltiliw iti manok, tunggal agrondada. Ha, ay nagloko, apare ba daw? Uri agdamag kakadagiti kakadwa na atanaw, kapitan. Udno, kapitan. Kadagrunda kamay. Agtiliw iti manok. Bueno, konformiditan ni tataba daw. Ay, anya, ba't ang klase ti tanod daytan? Takaw magganti kayat ng aramidang kap. Ay, nukas na ti aramid na. Ay, ikataklagan. Saan pa yung agrunrunda Pero maturog ti kaya ng aramidan. Ha! Ay, ikatalagan. Ay, wala kapitan. Nasaysaya at pa nga ikatan yun. Kunamlan asinaw. Suruan nakman nga drama to yan. Apay asuruan ka. Amok ayat ang drama. Tapno makadrama ka, no kasarita na ni pare nga inteng. Daytan ti bagbagakan ka, idi pailaan. Ibagbagam nga. Saan analakat agbalin at anod? Naskon anasaya at yaramid mo. Ay di ka man. Nagsida ka magkaragiti, nyaw awid ko amano ka. Kanadapay pataw. Ay dinakiramraman dita. Si kalaang ti sumumba. Tasi ka tinagaramid ka na kita kalukwan. Ay pare. Pare inteng. Pare, Pare ya. Ay, na. Don't cry. Ah, Awan pa yung bagbagakang ka, you are crying na. ay amuglatan pare. Ibagam nga ikatin na kaon kastanod mo. Na! Apa nga mo? Ay katamuklatan na pare. Eh, no kung mga mahita nagaramid ka itinasayaan. Di saan ka kung mga ikatan? Oh, Ay kasano ba gamin pare? Patak. Kunamay na kita manaw. Tiniliw ko na. Ay makaringgor mo gamay. oh tila, ras-rason mo. Ay, bayadam ki, day, dagiti manok kan pato nga inalan. Apay, di nalakas yan pare. Ay, awan ti asi-asi ita. Ah, Day tati do sa ti tao, asaan anasaya at ti aramid na in the world. Ay na, tatabadong. Madusa ka. Tagtaktakaw kamit ngamin. Iti saan mo adiwan. Ngang sakbay na, kaya't may mga nakablawan da Regina Carbonel, ken Natalie Carbonel, dita bahong La Trinidad Benguet. Ken, kada kayo aminen ako, anaayat adumdumngag kada bitid drama. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan!
Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buckley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kaya dito ay ng estasyon. Ayaman kamay, iting kay panandangan.